Aí você tinha que ver que o itar só atrai a que era pre. Vês, lita para mim, ou sa isas, se me vês. Lise. Pappir sem búið að brjóta saman. Og tvo svona pappira. Og svo tökum við eina lýsispillu. Og setjum í pappirinn. Og gerir svo svona pappirinn. Þú veist, maður setur lýsispilluna hérna. Svona. Svo pakkar maður svona inn. Svo gerir maður svona. Setur maður það hérna. Gerir svona. Svona, svona, svona. Ok, og svo þið notið þetta ekki, en mér finnst best að nota teip, ég veit að það er eitthvað mér. Mér finnst best að nota teip. Ok, svo klippa maður og þá er ég komið svona teip út. Og svo ætla ég að líma svona hér sem fólk gerir oftast þegar það er í pappinn. Og ok, svo verður maður að finna svona hvað þetta er. Það þarf að vera alveg með henni. Svona. Svo tekur maður venjulegt límband og það er gott bara að klippa mörg og vera einhver staðar á góðum stað og svo brettir maður hérna svona upp á. Þið getur líka gert svona eins og þessi karmel inni eða svona karmela, en mér finnst það ekkert sérlega flott. Ég er ekki með eins smekk á þið, kannski eru þið með eins smekk á ég. Þið er ekki með hvað ég skrítið, en ég bara er svona. Og drekk ég besta sem ég get gert. Við tegum við svona band. Svona. Og stýtur. Það er kannski aðeins er stórt hjá mér. Gunnlaugur! Haldu! Haldu! Ég fann bara ekki almennilega pappír. Þú verður að passa þér þegar þú opnar. Þetta er brothætt. Opnaðu það. Getur nota skæt að þú veist. Vilja, þú getur nota skæri. Þetta er spenntur. Þú verður eitthvað ekki kannski geta. Þetta er
daldið brosætt. Ég kannski að vera með þetta bara hérna yfir, þannig að þetta er þetta ekki að við. Núna veit hvað það er. Þú verður þess að vera glatið. Það er þetta eiginlega margir pappíra. Þú veit við, þarna, þarna er það, held ég, opnaði þetta. Það er mjög lengi að opna þetta. Ég með tyggja. Gildinu það bara. Sýndi myndavél það hvað þetta er. Glaðir. Takk fyrir að horfa, kommentið, likeið, eða gunst af flott, ég ekki skipa ykkur. Og já. Og þess að